ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau, keimah ruangah na nun na pe. A rawk kho ti lomi thlarau pum na ka pek. Dawtnak laksawng bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksawng bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau, ka nun lam hruaitu, ka nun fimchimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngalh, ka zumhmi ka hngalh cang, a sung bik dawtnak chung ka hngalh cang. Ka hmuh, velngeihnak ka hmuh cang, Fapa Jesuh Khrih chung ah aa tling. Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Bawipa ka lawm. Nan dam hna maw? Bawipa a ṭha. Tuzing caan ah nan hmaika ka van dir khawh ve caah kei zong tampi kai lawm. Ka voikhatnak dir si e, ka van lau pah e, palh hnak palh si le ruah thiamnak tun khan kan i theithiam hna ti kha sawm ka van duh hna. Kan caan kha pakhat a ti kan ti bantuk khan te caan kha kan van thawk colh ko hna lai e. Sihmanhsehlaw kan bulletin te ah khan ai thlengmi te pakhat kha kan van chim chim ka van duhmi te cu donghnak ah khan a donghnak thlacam Pu Pual Run Cung timi kha si loin ka han kan cha pastor nih thlacamnak donghnak thlacamnak kha van kan neih piak te la ti tu kha mah te kha thleng dongmi pakhat te van chim ka duhmi si. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan pumhnak chungah kan lut colh hna lai i Bible ke rel ka thimmi ka van rel lai. Cu cun keimah nih hramthawknak ah thla ka rak cem lai. Mah dih in cun bulletin kha kan kut cung um cio ko caah khan kanmah le caan cio ah si khawh chung tein thawh khawh ka van zuam hna lai ti kha Bawi Khrih min tein ka van sawm hna. Tuzing caan ah tuchun caan ah Baibal ca cathiang kai thimmi ka van rel lai. Chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 14nak in ka rak rel lai. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Caang 19 nak in ka van peh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw na pial i na hmai i ka chiahmi ka nawlbia hna le ka phungbia hna cu na hlawt hna i na kal i pathian dang hna kha an rian na ṭuan hna i na biak hna ahcun kan pekmi ram hin kan phawi lai i hi inn ka min ca i ka thiantermi hi ka mit hmuh phak lo ah khin ka hlonh lai i mi vialte lakah phungthluk bia le nihchuak capo bia ah ka ser lai. Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ṭhan seh. Thla kan cam colh hna lai. Dawtnak in a khatmi Pathian, na min kan in thangṭhat, na fale nangmah nih na kan humzual i Bawipa, caan kan hmannak vialte chungah pumpak nangmah nih lam na kan hruai, na kan talpi. Bawipa, ni le caan na sermi hna chung zongah Bawipa, nihin ni caan hi keimah thangṭhatnak le upat pek upat peknak ah nan rak hman lai na timi bangin Bawipa, Tuchun caan ah hi vial na fale minung kan Bawipa na hmaika kan rak phak ṭhan cang caah nangmah nih kan telpi law Bawipa tuchun caan ah hin na hmaika i kan tuah kan sermi vialte hi Bawipa nangmah sunpar liangngannak ca si hna seh law ka zawn a rami pumpak pakhat cio kan caah Bawipa thlarau lei in taksa lei in damnak kan hmuhnak le thluachuah a thar in kan tehchinnak hnga ding caah nangmah nih thluachuahnak kan serpiak hram ko. Kan caan nangmah kut chungah kan chanh ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm, khamhtu kan Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Si ahcun kanmah le caan chung te ah khan dir khawh ding le thawh khawh ding te khan Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Tuchun Bawipa thangṭhatnak hmun a ra khomi chungtel dihlak cun lenglei zong in online kan pumpi mi kan zapi te sinah kan Bawipa Jesuh Khrist sin rami daihnak le lawmnak um ko seh. Lawmnak um hringhran nihin cu rualo pin sano tla ṭhan i nai hrawng cu nikhua ṭha ngai con na li ni khi cu dum thlawh ding zong hmun ka zoh cang natein ningani khan vun kan ṭhuat ṭhan i zeitiawk ṭha mi kan ṭheu cu zei hmaizarh tiang hrawng cu tlak rih dawh a si i ralring te tuin motor khal le lum tein umtu kha kan van i zuam hau. Nihin chun thawngpang chia ngai kan theimi um lo kan sin Khrihfabu chung zongah zawtfa tlangrai tete cu um pa ko na tein cu tluk ngai zual hma kan um lo. Bawipa nih kan dawt, Bawipa cungah lawmhbia kan sim. Atu chun hi rualo dengmang in khual khual lian kan ngei i ka hin zanlei mino cawnpiaknak caah siseh Sia Moses kan mino nan sawm i zanlei can an mah caan an sawmmi zanlei pum dih hnu sinatein pum tan dingin pum zong kan hrawng i Pathian bia zong chim dingin vun kan timpiak khawh ca kan i lawm tuk hringhran. Kan theih lengmang mi kan hmuh lengmang mi si ko na tein zangfah te vun dir ṭhan ta ko selaw kan i lawm ti nak ah Khrihfabu nih kut beng vun kan vun welcome ta lai. Siseh kan i lawm. Zahan Lensinga Chin National Day an tuahnak ah a re thei ngai na tein zingka in mitku voi lo buin rak chuak i damte kan sin phan i zanlei zong na kir tikah Lensing na nupi le na fale na Khrihfabu sin damte na phan khawh nakhnga Pathian na lam in hruai ko seh. Cu he pehtlai zong cun atu pum dih ah khan mino EC upa pawl cun mino chung zong ah khan aa manmi paoh kha le a huammi kan ti ko lai maw kha biakinn ah nan tang ta lai i Sia Moses nih cawnpiaknak nazi pahnih maw pathum maw a um te lai timi kha mino lei nih thawn in thanh hna. Makha kha one year plan ah kan rak ṭialmi si lo caah khan a hnu ah kan vun et chommi si i mah te kha nan thei lo sual lai tiah zapi theih in kan vun fianter ṭhan ta nak si. Bulletin ah khan thawngthanhnak kan vun ṭial manh lo caah khan tuchun hi ka chim ding tam pa lai i rang deuh in kal kaa zuam lai. Tuzara lawmnak tam, lawmnak tete kan dawnmi um. Ka hin Lianlian pa nih ca vun kan thlah piak men an hmu ko i kan biakinn sign Khrihfabu vialte nih lungrual tein thazaang kan chuahmi thawhlawm le cheuhra cheukhat pinah a hleice bak in special fundraise kan tuah i mah cu bak cun zeilo biakinn sign cu ka khin tlamtling tein dir a dir cang. Zan zong ah khin a mei ceu. Kei cu zan zong ah ka vun ven cang. Le zan zong zan hrimhrim cu ai dawh chinchin chun nakin a tleu bak in a tleu i kan inn pa pawl zong kan lan tuk cang hna tu an kan hngar cang men lai tin ka ruah. A ṭha tuk le building le property committee cungah lawmnak tampi kan ngei. A hleice in ṭuanvo kan lakpiaktu thil order nak le ve tuk ah Kubi pa le a kan hruaitu Lianlian Pan cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk hringhran. Cun chungtel vialte khi kan biakinn sign thlennak ding caah tangka thazaang chuahmi nan zapi cungah kan i lawm. Nan theih ko kha thong 13 le zeimawzat kan dihmi si. Khi vialte khi kanmah thazaang in kan tuahmi si. Pakhat cio nan cungah lawmnak kan ngei. Nizan ah deacon training kan ngei kho. Kan hnu kum kha ngeih kan rak i tim pah na te khan kan tuah kho lo i atu kum tu khi kum thok ah tlamtling tein kan vun tuah kho i rian a ṭuanmi dah ti lo cu deacon Khrihfa upa zong tlamtling ngai in kan kai i Kan i lawm taktak kan pastor nih kan cawnpiak i chun nazi pahra zinglei nazi pahra in zanlei pakhat tiang si i a chan kan i za lo. Sinain ti awk rian ṭuan ding second shift ṭuan ding an um caah khan pakhat le zeimaw hrawng ah kan mak i kan vuai lo. Kan i hlok taktak kan i hlok taktak. Kum vui lei zong kum chiar te tuah tuah lengmang kan i zuam lai. Pastor nih khan deacon upa khi rian ṭuan ning kong tampi a kan chimh. Cun kan Khrihfabu zeitin kan cawlcang lai ti bantuk te zong kha tampi bia kan i ruah i lawmh um hringhran. Necktie kong ka chimmi tu kha cu kan ceih lo le next time must stay ṭheo lai. Mah ca cu ka rak ṭaih lomi si tu zing zong hi. Cun hmaizarh hi hmaizarh zarhte ni khi biakinn tlang rian ngaingai ti cu kan vun ti kho lo zia ti cun kan fale primary an khan khi carpet thlen a hau ti a luhnak khan maw zeitin dik a rim chia ngai i atu ka Sunday school zong kan kai ter ngam hna lo. Atu zarhte ni khi carpet thlen a hau ca khan khakha carpet thlen le zeidang biakinn chungah tuah mit ding tuk tete um i mah cucu volunteer in ra khomi biakinn tlang rian hi ti ko ning law kan zapi kan minung 50 60 chuah cu hau lo. Sinatein especially building le property upa vialte, men ministry upa vialte le lenglei in thazaang chuah khomi pali panga maw pa deuh mu nan kan telpi khua kan lawm ko hnga. A caan hi nazi pahra tha ko lo ma le liam pa nazi pahra in 12 tiang maw zei tiang maw si te lai mu. Mah te kha a lai zan lai zong ah khan Viber message kan rak tial than te lai. Mah te kha atu zar ah herhmi kan ngei. Cun Lai ralkap aa khongmi kutke kutke tling lomi ca i bawmchannak te kan hnulei GS a rat lio i hika zeilo kaltakmi te kha anmah sin zongah zel in a kuami nan um. Cun cash te zong a thomi nan um i cash a thomi tete kha hmunkhat ah phone in kuat ding kan duh caah khan fanghra te fangkul te si zongah thaw a duh rimi siaherhmi kan um si ahcun atu zarh chungah hin Khrihfa upa pakhat khat sin ah kan pe u law hmai zarh zarh pani khi nau sung si lai i makhan CBCUSA zung ah kan kuat te hna lai. Cun kan Laitlang cu thawngpang a chia nan theih ko i nai zong ah khan tlangkhua mata khan ralhrang nih tapung nih hei ti ko lai mu an tapung an si le tapung nih khan bom khan thlak i mata khan minung tampi kan kan tha kan nawn. Nai zong ah khan nizan tini te ah khan Zokhua le Cinkhua zong ah khan mata khan bom an thlak hoi i minung tampi hliamhma an pu. Cinkhua khan cun ngakchia pakhat te a lau tuk i a thi ti zong kha online ah nan rak hmuh lai i Cinkhua cu zapi theih khawh ding ah Khristu nu te khua khi si. Bom pariat an thlak zan ah zanṭim ah i Pathian nih zohkhenh hna i an khua khan pastor pawl conference an ngei i pastor pawl zong kha khawng min um len ti si nain thihnak tiang ngaingai tuar min um lo. Inn le lo zong tampi a rawk sihmanhsehlaw khuate pakhat i bom pariat pariat vun thlak i minung khi tluk an va him khawh kha cu Pathian nih huhphenh mi hna hrimhrim si ko i kan ram chin hi ṭhat lo tuk caah khan khoika khua maw khoika hmun ah maw hi thil hi caan lai timi khi thinphan dai lo khi si. Mah caah cun Khrihfabu in thla kan camnak ah siseh, kanmah le kan inn kan lo te ah thla kan camnak ah siseh, kan khua kan ram ca thlacamnak zong kha philh hrimhrim hlah usih timi kha hika hmun tein remind vun in tuah hna kan duh. Hmaizarh khi zanlei hmaizarh calendar ah khan hmaizarh kha CBC USA ram le miphun ca thlacam ni ti si khi cu CBC USA ram pumpuluk ca in an thanmi si. Kan nih kan Khrihfabu tu khi cu kan hlan bantukin nubu hruainak thlacamnak tu khan caan kan hmang te lai i zanlei suimilam 4 ah si te lai. A hmun kha hika biakinn ah si lai. Ka hmun hnih calendar khan pahnih na lang caah khan nan lung aa tuai tam sual nang halo kha pakhat a si ko timi te kha vun fianter ṭhan ka duh. Cun hika in calendar rep ding tete tlawmpal um i khakha cu hmaizarh tu ah khin tlamtling tein kan vun chuah te lai. Atu kum hi calendar kan suai ciami kha tahchunhnak mi kan sawmmi ti bantuk gospel kal ti bantuk kha kan rak tin ning khan thil a kal kho lomi tampi um ca khan atu he he te kan thlen non cuahmah lio si i hmaizal ah khin cun i leng ah tar kho ding in mipi ca kan vun chuah piak kho te hna lai timi zong kha ruahchannak ka ngei. Mah ca cun general meeting in kan in pekmi hna siseh khan hnu calendar kan in pekmi hna zong kha tlawmpal tete aa thleng nawnmi um kho rih i aa thlengmi nan hmuh tikah khan khuaruahhar lo ding kha vun chim cia ka duh ṭhan. Atu chun kha kan sano an then lo caah khan hika lam kha nal ngai i ka hin kan custodian le kan vice chairman nih khan parking vialte kha cung vialte hi an vun zuan hnawh i makhan ni ni pa le kan secretary le thong thang pa ti khan tlaipi tiang hi sano thiang taktak in kan tuah piak i an cungah lawmnak tampi kan ngei. Thazang tampi di in nazi pahnih chung dengmang pahnih chung ti awk si ko an then i motor bak in nazi pakhat thenmi kha minung nih an kut in nazi pahnih chung an le i anmah retheihnak thawng hi vialte minung zangdam tein nal lo tein motor kan mong khawhnak si. An cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kha zawn ah khan pakhat te zapi thein chim ka duhmi cu sano then khi contract in kan lakmi hna si. Kum khat ah voi khat lengmang in November thla in March thla dih tiang contract in kan lak hna i contract kan contract umtu ning ah khan sano khi lema la pakhat cheu nak in chah deuh lawnglawng ah khin then ding si. Cun nazi 24 chungah khan voikhat lawnglawng then si. Kha pin i kan herh ai kan au hna khan cun voikhat au ah dollar 300 ti bantuk khi pek an hau. Contract leng si. Le nizan kha sano tla ko na te khan zan dei tiang ah khan lema pakhat a cheu kha chah lo tikah khan sano thenmi kha a chah deuhnak khuadang an, an kal Karen rip in khualeng an kal tikah khan kan ni chun ah vun tla ciama i sinain kha an rak kal cang tikah khan kan area len ra ti lo i atu zan lei atu zan tu khi kan then te lai ti khan an ti. Sinain voi dang zongah hmailei zongah makha kha a cha tu hi ti khan voi khat vun au chom duh duh tuk in then te rak si lo ma le contract te rak um ve timi te kha member zong nih kan lungfian ding te kha vun chin tlawmpal te vun fianter ṭhan ka duh. Cun thawṭhan poi pathinak thawṭhannak zong hi April zarkhatnak hi si ding si atu hi ma March thla March thla kan lut deng cang i thlakhat le cheu ah duh cang i a caan.